Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daefzir yawshuif ya-euq deuq aqjox-aer ghae la laer dzawgeuf ma. Daefzir yawshuif ya-euq deuq lafkhoer Yeqsur jawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer siqduq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq lafsawq ya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer iqbax pyaeq ghaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Kof jeq tiqjeq, murjur jur gar ghaqler-eu mae. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr gaq-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Miqyaer-anr gaq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu mae. Tser jeq tiqjeq, yawqha-anr muiqlar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf gaq-eu mae. 11 jeq tiqjeq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr khawf gaq-eu mae. 12 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr khawf siqnya-eu mae. 13 jeq tiqjeq, yawqhar yawqha ngar-aq, Miqyaer-euq jeqbir of-eu ma laer siqduq-eu mae. 14 jeq tiqjeq, yawqha-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-eu mae. 15 jeq tiqjeq, yawqgar navluf yawqjawr navluf Miqyaer jawr mae laer nuima zifdan ni ghae-eu jeq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Daefzir yawshuif ya-euq deuq aqjox-aer ghae-eu la laer aernar, heulof-aer yapyeuf lar-eu mae. Daefzir yawshuif ya-euq deuq lafkhoer Yeqsur jawr-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf nae yaftaq-eu jeq arnavni yawshaef khanqsaer byan-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq yaftaq-euq jeq-aq, nymq-mr daefzir yawshuif ya-euq deuq-euq lafkhoer Kali jawr-eu heu mae. Heu-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer aqdui khawf bipyeuf lar-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq, daefzir yawshuif ya-eu deuq yawqhar yawqha ngar-aq, Miqyaer-euq zaqma laer siqduq-eu mae. Miqyaer-anr khageuf-awr jan-eu baqdanae, jan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq zaq bipyeuf larni aqkawq-aq bif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngar Miqyaer-euq zaqma laer aqdir siqduq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir yawshuif ya-euq deuq-aq, aqjox-aer ghae la laer aernar, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq lafsawq ya-eu mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf-awr, iqbax mr-eu tsawrhaq pyeuf khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-eu khoernavni siqnya nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-eu arnavni par siqnya dzaeq-eu nga. Aqdui Miqyaer-anr shar nar, aqdui shar-eu jeq aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer shar nar, aqdir ya-eu mae. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser ni aqyawf-anr khar ghoe kharshar-eu deuq-anr mawf-eu lof-aer geur-eu lof-aer bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir yawshuif ya-eu deuq-aq, aqjox-aer ghae lar laer aernar, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, daefzir yawshuif ya-euq mirnae, muiqlar sawrlarni aqyawf-euq iqbax-anr Miqyaer ciqbur ciqshawr naeq-awr, iqbax-anr bibuq bi law-ir naeqlaf-eu mae. Yawbae aqdui-aq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu uqtaf, yawrdawq khofdawq maqjav-eu baqdanae maqaer, aqdui-euq iqbax baqdanae maqaer, aqdui-aq, saflar shirtaq-euq gar dur-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqdui Kali-anr siqnya lar-awr, Kali-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer nae daefzir yawshuif ya-euq baqdanae, aqdui-anr Miqyaer nae Kali naeq-aer bifdaef lar-euq mae. Aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, teubaqda nae aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-euq tsawrhaq deuq-aq, daefzir yawshuif ya-euq mirnae, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Khoermirnae, daefzir yawshuif ya-euq deuq-aq, Aqda-anr taqhuiq taqmanr-eu lof-aer, Kali-anr khawf taqhuiq taqmanr taef-a. Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr maqtaqhuiq maqtaqmanr-eu tsawrhaq, Kali-anr bi oe-euq Aqda-anr khawf maqtaqhuiq gar dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dawq-anr yagaq-awr, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq darnaeq gar maqya daq-eu uqtaf, shir-eu jeq lafkhoer nae daef-eu jeq caevdov dzeur-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq shirtaq-euq lof-aer dur-eu khawf, Miqyaer zaqyo-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf-awr, iqnan aqdui-euq khoertav khawf keuvle taq-euq mae. Aqdui Kali-euq dawq-anr yagaq ngae, narhaq geuf-awr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-euq saflar-aq, yawdaef yadaef-eu mae. Aerkhawf, Kali-euq dawq-anr maqghoe maqjan-eu, maqnarhaq geuf-eu deuq-euq saflar-aq, shirnya-eu jeq-euq lafkhoer nae maqcaevdov ni urluf-a siq. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqyo-euq dawq yagaq-awr, narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq saflar-aq, shirnya-eu jeq lafkhoer nae caevdov-awr, daef-eu jeq lafkhoer urler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir yawshuif ya-euq deuq aqjox-aer ghae lar laer aernar, kof jeq tiqjeq murjur jurlar-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbax maqpar mr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq saevdzeuf aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq Aqda pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ghaq iqbax maqpar mr davlef nya mae. Teubaqda nae murjur jurlar gar ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq aqgeu ghaq maqkaq, mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq baqdanae mirtsaq heu-anr aqdui ghaqler-eu ma. Mirtsaq heu-anr ghaqler-eu aqsurghaq jawr ta. Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-eu tsawrhaq taef-aer mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. Ircuf hawr-eu siq-anr nae oe-euq ghaq Yeqsur Kali mae. Ircuf hawr-eu siq naeq-aer oe-euq laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqyawf ircuf sawr-eu ghaq hawr-eu aqyawf kamq shir ngae siq yoerle-euq gar aermawf-eu mae. Ircuf naeq-aer taef-aer aqyawf oe-euq maqngeur-a. Ircuf hawr-eu siq heu nyiq jeq luf naeq-aer oe-euq mae. Aqdir khoerlof-aer oe-euq ngeur mae laer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr mae. Garkawv heu-anr sarkir kamq-eu smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer, nyiq jeq tiqjeq-aq, ircuf, smr jeq tiqjeq-aq, siq, heu smr jeq mae. Heu smr jeq lafkhoer sarkir kamq-eu tiqjeq tiq hmq taef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq sarkir kamq gar aqdui jan nar, Miqyaer sarkir kamq gar arnavni par jan nya paq nga. Miqyaer-aq, tsaq-eu dawr-eu sarjax yif-eu Miqyaer mae. Miqyaer nae aertaq nar, kharaer taq-eu lof-aer bipyeuf lar-eu mae. Armyav zir armyav jeu jeur-ir khawf, aqyawf nae aertaq nar, maqbi pyeuflar-aer maqghae nya-a. Khoermirnae, Miqyaer-euq sarjax-anr jan-awq. Nymq-mr pyeuflar luf-eu sarkaq-anr hawsher. Tiqjeq sar-ir tiqjeq pyeuflar parlar luf gar aqdui yasiq yamawr luf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv, Miqyaer aqyawf-euq mawrdo sarkir kamq-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq nuima lafkhoer, Miqyaer nae sarkir kamq taq-eu jeq anr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laer bidov larni jangar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo garkawv aertaq-euq dawq-anr maqjan-a. Sarkir kamq-eu dawq khoer-aq, heulof-aer mae. Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biflaf-euq mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khoer-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr nae oe-euq mae. Zaqyo-anr khar hageuf-eu tsawrhaq daef-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, maqhageuf-eu tsawrhaq daef-eu jeq maqya nya-a. Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu aqduimaf, yawqha mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq garkawv siqnya ni, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr laf-euq ma laer ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-awr kakhof-eu jeq ya-awr daefzir yawshuif ya-euq deuq-aq, Miqyaer maeqshi zifdan ni javluf ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer aqdui sar nar, aqdui kharsar ngae aqyawf narhaq geufnaeq laf taef-a laer aqdui janduq taq-euq ma. Aqdui kharsar ngae aqyawf narhaq geufnaeq laf mae laer aqdui siqduq janduq taq-euq mirnae, aqdui nae aqyawf-anr kharsar-eu jeq biflaf mae laer aqdui janduq taq-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq cawq Kalizaq tiq ghaq shirgar maqkeuv-eu iqbax mr gar yamawr nar, Miqyaer-anr guiqlanq sharcaw naeq-eu tsaq mae. Miqyaer aqyawf-anr daef-eu saflar bifnaeq taef-a. Heu-aq, shirgar maqkeuv-eu iqbax mr-eu jeq-anr aer-eu ma. Shirgar keuv-eu iqbax mr-eu jeq khawf jav mae. Khoer-eu gharduq aqdui Miqyaer-anr guiqlanq shar laer ngar maqaer laer, ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kharmr kharshar laeq-eu jeq dawqtawvluf iqbax mae. Aerkhawf, shirgar maqkeuv-eu iqbax laer baw-eu mae. Miqyaer-euq zaq tiq ghaq iqbax mrmr-aer maqdaef-a laer aqdui siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Kali-aq, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu mirnae, daefzir yawshuif ya-euq ghaq-anr khawteq khawpir luf-eu mirnae, khaiq duidui-eu naef Saqdaq aqyawf-anr maq lavciv lar nya-a. Siqjeq tiqjeq, Kali-anr ghoe-awr jan-eu mirnae, daefzir yawshuif ya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr gaq-eu mae. Yeqsur-anr Kali mae laer kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Yaeqjeq tiqjeq, Aqda Miqyaer-anr khawf gaq-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq-anr khawf gaq-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq, aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq-anr gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf gar aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui maqcaw tae nyani saqpaq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu maqngeur-a. Ghoeqjeq tiqjeq, daefzir yawshuif ya-euq tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 119 yawnyir 97, 119 yawnyir 97 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr arnavni gaq-eu nga. Ngar nanga-aer nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr sharnoeq luf ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq naeq-aer aqmyanluf jav-awr, ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser ngaq-anr tsawrganr biflaf nya-eu mae laer aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, zaqnanq deuq tiqkhaeq maqtaq ni, aqcoer dawrmaeq-eu lof-aer marjawv ni ghae-eu saflar paw-euq aqcoer, aqmyanluf jawr mawf gui mawf-awr cantae mawf-eu nuima bianr-awq. Saflar paw taf-eu saflar-euq aqcoer dawrmawf-eu nuima aqmyanluf nuikhanr bianr nar, saflar paw huiqlar manrlar taef-a. Kakhof-eu jeq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw-euq myavnuiv mawrlar-eu jeq-anr nuikhanr jav-eu lof-aer, saflar paw Miqyaer-euq dawqkawq-anr haw-awr nuikhanr jav-eu tsawrhaq, saflar paw huiqlar manrlar mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv, Jarlif lafkhoer nae aqdui-anr bimawr duq laf ghaq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr gui-eu nuima nuikhanr jav-eu tsawrhaq, Miqyaer gaq-eu jeq-anr siqnya lar mawrnya lar-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-awr aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq cawqcawq-anr gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. 11 jeq tiqjeq, aqdui-anr muilar-eu yawqha-anr muilar-eu deuq-anr khawf gaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqdui-aq, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, aqdui-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-euq gharduq khawf guiqlanq sharnaeq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tov lof-aer janr nar, aqdui-aq, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuflar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrmuiq tsawrdoer laer maqtser pav ni dawqtawvluf-eu khoertav, aqyawf-euq nanrma bidov lar-awr, uqyaer uqcar bif-awr, uqyaer bi yaerle, uqcar bi cof doenaeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer tsawrmuiq tsawrdoer laer, yawhaiq tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer maqtser pav maqbir pav ni guiqlanq bi keuvle naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer gaq nar, aqjeq arpoeq baw ta laer aer-eu mae. Aqdui daefzir yawshuif ya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer aqjox-aer pyeuf-awr aqjox-aer gaq-eu nar, aqdui khawf khoerlof-aer pyeuf-awr khoerlof-aer yagaq mae. Heugar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu laer aernya-eu mae. Tser tiqjeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-anr khawf gaq-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-anr gaq-eu laer aermawf-eu tiqjeq-aq, yawqha Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq-anr siqnya-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq yawqha lof-aer siqnya lar nyani yamaeq-eu mae. Heu-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha taef-aer Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer gaq-eu jeq aqcawq-anr maqmaeq naeq nar-aq, gaqma laer maqaer nya-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 14, yawhuiq 5 yawnyir 14 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf-eu mae laer aer-eu mae. Yawqha siqnya-eu lof-aer aqcawq khawf siqnya ni yamaeq-eu jeq pyeuf mae. Kali aqdui gharduq kamq shir-euq lof-aer, aqcawq-euq gharduq khawf kamq shir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui jeqhuq siqnya-euq lof-aer aqdui siqnya-eu jeq aqcawq-anr yamaeq-eu mae. 12 jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer aqyawf nae yaftaq-eu jeq, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 13 jeq tiqjeq, daefzir yawshuif ya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq jeqbir of-eu laer siqduq-eu ma. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 16, 17, yawhuiq 8 yawnyir 16, 17 lafkhoer hawsher. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeufmae laer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq saflar tiqkawv lof-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq jeqbir of mae. 14 jeq tiqjeq, daefzir yawshuif ya-eu tsawrhaq deuq lafkhoer, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr shar-eu mirnae, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer Yawsanr tiqbyan ni bijawr le-euq mae. 15 jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawqgar navluf yawqjawr navluf aqmyanluf tiqbyan ni jawr-eu mae laer nuima zifdan ni jav-awq. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mirkhoeqtaf yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr lar khawf, Miqyaer-anr bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mirkhoeqtaf yawhaiq dzer-anr bi dzer lar. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmq lar khawf, Miqyaer bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mirkhoeqtaf yawhaiq dzer-anr bi dzer lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mirkhoeqtaf yawhaiq dzer-anr bi dzer lar. Mirkhoeqtaf yawhaiq dzer-anr bi dzer lar. Miqtmq taq-eu nawr can-eu garma, lir ngae keuv can-eu yawqjawr-or, nawq-eu garma arsaq saq maqbaw-a. Miqtmq taq-eu nawr myav-eu lof-aer, nuikhanr tiqshir kmq-aer yawqjawr-or, nuikhanr ircuf arsaq saq maqbaw-a. Noeqtmq-eu jeq ngar laejae ngae, garma-anr kar. Geufmawf-eu jeq ngar sharpov ngae, garma-anr kar. Miqcaq shar shar nar yadaef, pov pov nar mawr taef, lar-or-eu nawr kuv yuf pov nar pannaeq laf taef, shar shar nar yadaef, pov pov nar mawr taef, lar-or-eu nawr kuv yuf pov nar pannaeq laf taef, Miqyaer dovlar ghoer aertaq, nawr ngaq-anr ghoer nar, mq haw mirkhanq parjav-eu jeq bifnya-eu la. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.